Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera kuma studio azinayi ndabweranso ndi evangelist yankhomalizani omwe akupitiriza kutifotokozera nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G komanso lemba la chirombo kuti kodi nkhani zimenezi zikuti bwanji mogwirizana ndi buku lopatulika Bible idafotokoza kale zochitika za masiku osiriza kuti kodi nkhani zimenezi zikuchitika pano ifo ambiri kamakamba zotano ndi masiku osiriza samakhulupirira komanso ena amalesa ndi nkhani ndiyona kuti Bible ikuti chani pa zimene tikukumana nazo m'masiku ano. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanji evangelist yankhomalizani apitirize kumene adalekeza paja. COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo ndi uthenga umene Mulungu wakumwamba watipatsa ife Amalawi nthawi ya kumapeto. Abwenzi okondedwa, Yesu Khristu akubweradi posachedwa pompa. Tiyamike inu amene mukumvera uthengawo, mukutumiza mauthenga, mukumayimba mafoni ena mpaka mufotokoza mapanga magulu amene mukumakhala nkumamvetsera uthengawo. Ambuye Mulungu wakumwamba akudalitseni. Tithokoza anzathu ku Mozambique amenso mukumayimba mafoni, tikulumikizana pa WhatsApp kuti uthenga mukumvera ndipo anthu mukupanga zisankho. Ambuye Mulungu wakumwamba akulimbikitseni, akudalitseni, tikupemphererani usana ndi usiku kuti masiku ano otsiriza Mulungu atisunge mu mtendere wake. Kuwerenga nanu Yohane chapter 10 verse 9. Yohane chapter 10 verse 9. Ine ndine khomo, ngati wina alowa ndi ine adzapulumutsidwa, nadzalowa, nadzatuluka, nadzapeza busa. Yesu Khristu analankhula mawu nanena kuti iyeyo ndiye khomo, ndipo akuti amene angalowe ndi iye kapena kuti amene angamutsate Yesu Khristu. Yesu alankhula mawu otsindika kuti iyeyo adzapulumutsidwa, komanso akuti adzalowa, nadzatuluka, nadzapeza busa kapena nadzapeza chakudya, pasture. Mulungu wakumwamba amatikonda ife, ndipo Yesu Khristu ndi khumbo lake kuti ife tidziyenda naye masiku onse. Ndi m'bale wanga, mu uthenga uwu, mu zonse zimene tingadutse, zindikira kuti Yesu Khristu ndiye m'busa wabwino. Yesu yekha ndiye khomo. Ndikuwerenga nanunso Chivumbulutso chapter 12 verse 9. Chivumbulutso chapter 12 verse 9. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Chinaponyedwa pansi ku dziko, ndi angelo ake anaponyedwa naye pamodzi. M'bale wanga, zindikira kunena kuti ku dziko lapansi aliko mdaniyo, ndiye mdierekezi Satana, amene akumfotokoza kuti ndiye wonyenga wa dziko lapansi. Pambali poti Yesu Khristu alipo ndiye khomo, koma alikonso wina amene ali ndi amithenga ake. Satana anaponyedwa pa dziko lapansi ndi mtindi wa angelo omutsata iyeyo, amene lero atchedwa kuti ziwanda. Ndikuwerenganso Yesaya chapter 46 verse 9 mpaka na 10. Yesaya chapter 46 verse 9 mpaka na 10. Kumbukirani zinthu zoyamba zakale, kuti ine ndine Mulungu ndipo palibenso wina. Ine ndine Yehova ndipo palibenso wina wofana ndi ine. Ndilalikira za chimaliziro, kuyambira pachiyambi ndi kuyambira nthawi zakale. Ndinena zinthu zimene zisanachitidwe, ndikunena uphungu wanga udzakhala, ndipo ndidzachita zofuna zanga zonse. Yehova Mulungu wakumwamba akutitsimikizira ife Amalawi kunena kuti palibenso wina Mulungu koma Yehova yekha basi. Palibenso wina wopikisana naye. Ngakhale kuti chinjoka Satana anaponyedwa ku dziko lapansi, koma sangapikisana ndi Mulungu wakumwamba, pakuti Mulungu akuzibetchera yekha nanena kuti amanena za chimaliziro kuyambira kumayambiriro, ndipo amachita zake zimene iyeyo akufuna. Verse 10 akutitsimikizira kuti iyeyo akuti amalalikira chimaliziro kuyambira pachiyambi. Komanso kuyambira nthawi zakale ndinena zinthu zimene zisanachitidwe. Akuti amanena zinthu zimene zisanachitidwe. M'bale wanga, takumbukira Amos chapter 3 verse 7. Akuti Mulungu sadzachita kanthu pa dziko lino lapansi osanena chinthucho kwa atumiki ake aneneri.
ndi zonse zokhuza covid-19 kaya ndi zokhuza 5G kaya kuti kuli Netflix, kuli misonkhano imene kuchitika mwezi wa Oktoba ndi Septemba, zonsezi Mulungu wakumwamba akutsindika kuti iyeyo ndi amene amadziulula. Ndetakumbukira tsopano kumene tikuchokera ndi uthengawo kuti Daniel adafotokoza zinthu zakutsogolo kwa moyo wake, zina zinakwaniritsidwa iyeyo akadali mu ufumu wa Babulo, akadali mu ufumu wa Medi ndi Aperesi, zina zidachitika kwaniritsidwa iyeyo akuziona, koma zambiri zimadazifotokoza zokhuza kanyanga ang'ono ndi zakutsogolo kwa moyo wake. Ndi tipita m'buku la Chivumbulutso, buku lomalizira Bible, buku lopatulika ndi mawu a Mulungu. Yohane wa chisomo cha Patimo, Mulungu adamufotokozera zambiri, kapena kuti zimene Daniel adafotokoza kumbuyoko. Zapakati pa Daniel kudzafika mu nthawi yake, Mulungu adafotokoza zimenezi, komanso adamufotokozera zinthu zachimaliziro cha nthawi ino yapansi. Bale wanga, Mulungu wakumwamba ali ncholinga ndi moyo wako. Mulungu wanga, Mulungu wakumwamba ali ncholinga ndi moyo wako. Amalawi, zindikirani kuti ino ndi nthawi yakumapeto, ndipo Yehova ali nako kulankhula mwa inu. Mtumiki nzanga, shehe, abusa ndi oyimba wonse akutumikira Mulungu wakumwamba, zindikirani kuti Mulungu anawo uthenga okutifikitsa ku dziko la Malawi, ndipo anthu akapulumutsidwe, fa Yesu Khristu ndiye m'busa wabwino. Chivumbulutso chapter 1 verse 9 mpaka 19 pali mawu awa. Uwamvetsere bwino, sindika mambo zambiri, koma ndikuwerenga mawu awa ndicholinga chonena kuti uzindikiro zimene zilankhulano kutsogolo kukuyambira mu vesi limeneli. Olankhula si ineyi, koma ndi Yesu, mfumu ya ulemerero, mpulumutsi wathu, amene ndiye Khristu mkulu wa nsembe, natipembedzera ife. Chivumbulutso chapter 1 verse 9 mpaka 19. Mvetsera bwino. Ine Yohane, m'bale wanu ndi woyanjana nanu mchisautso ndi ufumu ndi chipiliro zokhala mwa Yesu, ndinakhala pa chisumbu chotchedwa Patimo chifukwa cha mawu a Mulungu ndi umboni wa Yesu. Ndinagwidwa ndi mzimu tsiku la Ambuye, ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu ngati alipenga, ndikuti, chimene upenya lemba m'buku nulitumize kwa mipingo isanu ndi iwiri, ku Efeso ndi ku Smyrna ndi ku Pergamo ndi ku Tiatira ndi ku Sarde ndi ku Filadelfiya ndi ku Laodikaya. Ndipo ndinachewuka kuona onena mawu amene adalankhula ndi ine. Ndipo nditachewuka ndinaona zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide, ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina wonga mwana wa munthu, atavala chovala chofikira ku mapazi ake, atamangira lamba la golide pa chifuwa, ndipo tsitsi la pamutu pake linali loyera ngati ubweya woyera, ngati chipale chofewa, ndi maso ake ngati lawi la moto, ndi mapazi ake ngati mkuwa wonyezimira, ngati woyengeka mng'anjo, ndi mawu ake ngati mkokomo wa madzi ambiri. Bale wanga, udzijambula ati uzimujambula oneka imene akumvekera mawuwa kuti Yohana adamuona uteroyo. Verse 16. Ndipo mdzanja lake lamanja munali nyenyezi zisanu ndi ziwiri, ndi mkamwa mudatuluka lupanga lakuthwa konsekonse, ndipo nkhope yake ngati dzuwa lowala mu mphamvu yake. Haleluya. Ndipo pamene ndinamuona iye, ndinagwa pa mapazi ake ngati wakufa. Ndipo anayika dzanja lake lamanja pa ine, nati, usaope, ine ndine woyamba ndi wotsiriza ndi wamoyoyo, ndipo ndinali wakufa, ndipo taona ndili wamoyo kufikira nthawi za nthawi, ndipo ndili nazo zofungulira za imfa ndi Hade. Chifukwa chake lembera zimene unaziona, ndi zimene zilipo, ndi zimene zidzaoneka mtsogolomu. Haleluya. Sindikukamba zakuya mavesi amene ndawerengawa, koma ndimafuna uone kunena kuti zimene Yohane akuzilemba mu zimene tawerenge tsopano si nzeru zake, si mphamvu zake, si ine amene kutumikira mu tsiku la lero, koma wina wonga mwana wa munthu amali Yesu Khristu, amene adaonekera atakhalapo zoyikapo nyali, naonekera ndi ulemerero wonse, nakhala ndi mawu amphamvu. Adamuwuza Yohane kuti ndinali wakufa ine, taona ndili wamoyo kufikira nthawi za nthawi.
ndipo ndili nazo zofungulira za imfa ndi Hade. Akhoza kufukula zonse amene khanza okhuza COVID-19 5G, akhoza kufukula zonse. Iye ndipo adazifukula kale. Ndadamuza kuti chifukwa chake lembera zimene udaziona. Yohana adalemba mu chapter 13 Chivumbulutso tiwerenga tsopano. Ndi zimene zilipo, ndi zimene zidzaoneka mtsogolomo. Yehova Mulungu wakumwamba adamuza Yohane kuti alembe zimene zaoneka mtsogolomo. Ndi mu nthawi imene Yohane adalemba kufikira masiku athu ano, mtsogolo mwa zimenezi ndi mmene ife tikukhala. M'bale wanga, Yesu adavumbulutsa zinsinsi, ndi zimene tsopano tifuna tisanthule m'malembawo mokhulupirika. Ukhalepo mposa choke. Pamene ukumva uthengawo ndikupemphe, udzipemphera mkati mwa moyo wakuti Yesu ndilankhuleni masiku ano otsiriza. Udzipemphera kuti Mulungu wakumwamba ayike mawu ake mkamwa mwake. Udzipemphera ndipo uziganiza mwakuya mu zimene zikuwerengedwa. Tsopano tikuwerenga Chivumbulutso chapter 13. Chivumbulutso chapter 13, utenge Bible lako tizitsatana bwino. Verse 1 pali mawu awa: ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chili mkutuluka mnyanja, chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri, ndi pa nyanga zake nduwira zachifumu 10, ndi pa mitu pake mayina a mwano. Limene verse 1 tiyamba tayima pamenepo. Amene akuti ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, amene ndi Yohane wa chisomo cha Patimo, amene Yesu adamuza kuti lemba, ndi adalemba zimenezi tsopano. Akuti atayima pa mchenga wa nyanja, adaona chirombo chikutuluka mnyanja. Kubwerezanso nkhani ku Daniel chapter 7 ija, kuti Daniel adaona zirombo zinayi zikutuluka pa nyanja, mphepo itawinduka. Ndapanso Yohane akuonanso chirombo chikutulukanso mnyanja. Mulungu wakumwamba akafika pobwereza chinthu, ndo pamenepo pali nkhani. Akuti chirombocho chidali ndi nyanga 10. Kumbukira ku Daniel chapter 7 kudatulukanso chirombo chokhala nyanga 10. Ndi akuti chirombo ichi tsopano chikuonjezera ndi nkhani ina, chidali ndi mitu 7. Ndokawerenga nkhani ya mitu 7 akutifotokozera malemba okha sine iyayi. Chivumbulutso chapter 17 verse 10 pali mawu awo: ndipo ali mafumu asanu ndi awiri, asanu adagwa, imodzi iliko, inayo sinadze. Ndipo pamene ifika iyenera iyo kukhala kanthawi. Haleluya. Mulungu atifotokozera kuti mitu 7 imeneyi ili mu chirombo ichi, akuti ndi maufumunso 7 amene akuthandizana ndi ufumu uwu. Ndi akufotokoza kuti akuyang'anisa Daniel, adaona pa mitu pake padalembedwa zamwano. Tisanthula zamwano zimenezi ndi ziti tikamafika verse 6. Ndiye ndikuwerenga verse 2, Chivumbulutso chapter 13 verse 2: ndipo chirombo ndinachionacho chinafanana ndi nyalugwe, ndi mapazi ake ngati mapazi a fisi, ndi pakamwa pake ngati pakamwa pa mkango. Ndipo chinjoka chinampatsa iye mphamvu yake ndi mpando wachifumu wake ndi ulamuliro waukulu. Verse 2 limene, m'bale wanga, akuti Yohane akuyang'anisitsa, adachiona chirombochi chikukhala ndi maonekedwe osiyanasiyana. Kumano amene amatanthauzira Baibulo achichewa adaphonyetsa pena pake. Mu verse 2 muchwa kufotokoza kuti chirombo chimodachiona chinafanana ndi nyalugwe, ndi mapazi ake ngati mapazi afisi. Pamene pa mapazi afisipo umve mu Baibulo achingerezi zimene adalemba, akuti now the beast which I saw was like a leopard. Mbali yoyamba, his feet were like the feet of a bear. Nde bear si fisi yayi, ndi chimbalangondo. Monga adafotokoza ku Daniel chapter 7 kuti chirombo chachiwiri kutuluka mnyanja chidali chimbalangondo. Ndi ichi chaku chapter 13 verse 2 akuti mapazi ake ngati chimbalangondo osati fisi ayi, ndi pakamwa pake ngati pakamwa pa mkango. Tamvetserezi m'bale wanga, ufumu uwu kapena chirombo ichi chidatenga makhalidwe a maufumu ena onse aja kuphatikiza kukhala nazo. Mwachitsanzo, nyalugwe ku chapter 7 tidaphunzira kuti ndi ufumu wa Greece. Ndi Rome adatengera makhalidwe aza filosofi azakuganiza mwakuya kuchokera ku Greece. Ndifake kale ndadapanga Ahelene ma Greeks, Rome adazetenga nkuikonzanso nkonjezeramo zake. Akuti kumapazi ake akufanana ndi chimbalangondo. Muzakapembedzero chimbalangondo ku chapter 7 Daniel tinaona kuti ndi Amedi ndi Aperezi. Munkhani zakapembedzedwe kupembedza milungu ina ndi zina zoterozo za mkuwa ndi za mtengo adatengera kwa Amedi ndi Aperezi nakhazika mufumu wake.
akuti pakamwa kufanana ndi mkango. Ku chapter 7 tidaona kuti ndi babulo ameneyi. Kufanana ndi mkango bwanji? Akutengera khalidwe la mwano, chifukwa babulo adali wa mwano kwa basi kunchitira mwano Mulungu wakumwamba. Tiona patsogolopo mwano madachita babulo. Ndikhoza kuona kunoti chirombo chimene chikuoneka ku chapter 13 chivumbulutso chikutenga makhalidwe a maufumu ena wonse ndi kudzikira okha. Chirombo cha mtundu wanji chimbale wanga? Kapena kuti ufumu wa mtundu wanji? Ndi ufumu wa Rome udatenga makhalidwe a ufumu wa Greece, udatenga makhalidwe a ufumu wa Medi ndi Perez, udatenga makhalidwe a Babulo, zonsezo ndi kuzikiza mwa iwo. Choposa zonse, verse 2 akunena kuti ndipo chinjoka amene ali Satana chidampatsa iye mphamvu ndi mpando wa chifumu wake ndi ulamuliro waukulu. Tangoganiza m'bale wanga, Satana adawukira kumwamba kufuna kulimbana ndi Yesu Khristu, kufuna kulimbana ndi Mulungu wakumwamba. Adazikweza Satana, kuzikweza kuzika pamwamba, kufuna kuzika pamwamba. Ndi adatenga zonsezo ndi kuzika mu ufumu wa Rome. Bale wanga, nkhani isi yamasewerayi. Mulungu wakumwamba akuthandize kuti meri kutsetseka ndi maphunziro. Mulungu akulamulira china chake ndokonze moyo wako. Ndi uzindikire ichi, meti ukamba phunziro ili mu COVID-19 5G ndi lemba la chirombo, zindikira kuti phazi la Satana lilimo mmenemu, phazi la ufumu wa Rome lilimo mmenemu, phazi la ufumu wa Rome wa chipembedzo lilimo mmenemu. Sidi ukamba za anthu monga munthu payekha, ukamba za system kapena kuti mchitidwe wa ufumuwo ndi chinjoka ndi Satana. Kuti m'bale wange iwe ukamamva uzingumva Mulungu akulankhula monga iwe munthu, chifukwa iwe si mwini wa system yayi. Tiwerenga verse 5 ndi verse 7. Chivumbulutso chapter 13 verse 5. Ndipo anachipatsa icho mkamwa molankhula zazikulu ndi zamwano. Ndipo anachipatsa ulamuliro wakutero miyezi 42. Verse 7. Ndipo anachipatsa icho kuchita nkhondo ndi oyera mtima ndi kuwalaka. Ndipo anachipatsa ulamuliro wa pafuko lililonse ndi anthu ndi manenedwe ndi mitundu. M'bale wanga, tamva zinthu izi. Akuti chirombochi, ufumu wa Rome wa chipembedzo, udapatsidwa mkamwa molankhula zazikulu ndi zamwano. Ganizo lokhali longonena kuti kuchita mwano kunchitira mwano Mulungu wakumwamba zikusonyeza kuti uyu si munthu. Chifukwa Satana madamba kuchita mwano kunchitira mwano Mulungu wakumwamba kuti ndidzakweza mpando wanga pamwamba pa mpando wako. Adachita mwano kunchitira mwano Mulungu wakumwamba, adachulukitsa malonda ake Lucifera. Ndadatenga ganizo lokhalo ndi kuzalisaso mu ufumu, ndi walisandutsa ndi kulisaso mu ufumu wa Rome wa chipembedzo. Ndakufotokoza kunena kuti pochipatsa ulamuliro umenewu adachipatsa ulamuliro chichite ulamulirowu kwa miyezi 42. Mu verse 5 tumenemu akuti miyezi 42, 42 months. Ndi udziwe ichi, mukalendala imadapanga ma Greeks, ma Romans nkuzayikonzanso masiku okhazikika amene sungakhale achiyuda amayendera nkumaphatikiza zonse. Tutengapo masiku 30 kupanga mwezi. Ndi ukatenga 42 miyezi 42 ndikutenga masiku 30 a mwezi mmodzi ndikuphatikiza kupanga times, ukapeza masiku okwana 1260. Kuti no ulamulirowu kanyanga kakang'ono, ufumu wa Rome wachipembedzo udapatsidwa mphamvu yakutakataka kuchita matukutuku kwa masiku 1260. Ndikuwerenga Daniel chapter 7 verse 25 akuti kanyanga kazesa kusintha nthawi ndi chilamulo ndi kulemetsa opatulika awa mmwambamwamba nthawi ndi nthawi zina ndi nthawi ya nusu. Ndi ukatenganso ganizo limene kanyanga kang'ono ka Daniel chapter 7 ndi chirombo ichi Chivumbulutso chapter 13 ndi zimodzi. Ndi ukatengano ganizo limene lolo ku Daniel chapter 7 verse 25 kuti adzalemetsa opatulika awa mmwambamwamba nthawi, mu Chingerezi time. Ndiyambe ndafotokoza kuti umvetse bwino. Ku primary, ine ndili ku primary, sindikudziwa iweyo, koma ndili ku primary, ndidaphunzira kuti no anthu kale samagwiritsa ntchito nthawi, samagwiritsa ntchito mawochi kunalibeko, komano amagwiritsa ntchito kuzungulira kwa dzuwa, kuzungulira konse seko yonse kupanga 360 degrees.
ndamagwiritsa ntchito dzuwalo pozindikira kuti nthawi ino ndoti tikadye, nthawi ino tikuinopanga zakuti, nthawi ino dzuwa likukalowa, amayendera dzuwalo. Ndi mmenenso zikulembedwa izi, zikulembedwa kugwiritsa ntchito ganizo lokhalokhalo pa Chingerezi amati sundial. Ndi muganizo limenelolo tikatenga ganizo la nthawi ndoti kuzungulira kumodzi kwa dzuwa kupanga 360 degrees ndo ugwira ulembe choncho 360 degrees. Ndi pamene akuti ndi nthawi zina mchengerengeza kuti times kapena kuti nthawi ziwiri. Ndi kuti kuzungulira kawiri, kuzungulira koyamba 360 degrees, kuzazunguliranso kachiwiri kupanga 720 degrees. Ndi pamene akuti nthawi ya nusu mchengereza adalemba kuti half a time. Ndi kuti ndi half ya 360 kupatsa 180 degrees. Timasamu pang'ono. Ndi ukaphatikiza 360 plus 720 kuzaphatikiza 180 zikupatsa exactly 1260 days. Mulungu ngwabwino sadzapanga kanthu asanakaulule kwa atumiki ake aneneri. M'bale wanga ukadzipatula kukhala m'manja mwa Mulungu wakumwamba adzakulula zinsinsi izi. Ndi masiku 42 months mchimodzimodzi nthawi ya Daniel chapter 7 verse 25. Kumano usatenge monga masiku mene alili uwu ulosi. Pa Numeri chapter 14 verse 34 pali mawu awa. Numeri chapter 14 verse 34 pali mawu awa. Monga mwakuwerenga kwa masiku amene muna zonda dziko, masiku 14 tsiku limodzi kuliwerenga chaka chimodzi, mudzaseza mphulupulu zanu zaka 40 ndipo mudzadziwa kuti ndaleka lonjezano langa. Mulungu wakumwamba kulonjeza kuti iyeyo amawerenga mulosi tsiku limodzi kuliyesa monga chaka. Ndimeti kukamba za 1260 days. Uno ndi zaka zimenezi 1260 years. Ukuwerenganso Ezekiel chapter 4 verse 6 umvaso chimodzimodzi kuliyesa tsiku monga chaka. Ndi akufotokoza kuti adachipasa chilombo chimenechi ulamuliro wa zaka 1260. M'bale wanga atadziwa ichi zaka zimenezi kuyambira mu 538 AD mpaka na mu 1798 imene matchedwa kuti nthawi ya mdima pa dziko lapansi. Tifuna kunena kuti chani? Tukamba za COVID-19, 5G ndi lemba la chilombo. Chifukwa chani tukamba zimenezi? Mu COVID-19 munyengo iyi mukuchitika zambiri. Ndimaona nkhani ku America, mayi wina osatinso ku America yayi koma ku Australia, mayi wina adalemba uthenga otsutsa za lockdown pa Facebook. Atangolemba uthenga sipana aduse nthawi kunabwera apolisi ku nyumba yake mpaka nkudzamumanga. Mayi oyembekeza adamangidwa. Mamuna wake amajambula ka video, utafuna ka video ameka ndikupatsa pa WhatsApp kaone. Mayi anamangidwa fo cholemba uthenga otsutsa za lockdown kuti covid chani, lockdown ikubwera chifukwa chani, mpaka apolisi anabwera kudzamumanga. Tikupita kwina kwake ndi dziko lapansi. M'bale wanga kwena kusamalitsa. Ndiyeno mu zaka zimenezi 1260 mu verse 7 chivumbu chapter 13 akufotokoza kuti ndipo anachipatsa icho kuchita nkhondo ndi oyera mtima ndi kuwalakwa. Inali nyengo imene anthu olungama adaphedwa pa dziko lapansi. Chisautso chidachitika dziko ndi dziko olamulira kukhala Rome wachipembedzo. Ndipo mbiri ya dziko lapansi imafotokoza kuti pafupifupi akhristu 50 million adaphedwa mu zaka zimenezi. Kumapangidwa malo amasewera otchedwa ma Colosseums kapena kuti ma stadium ngati masiku athu ano, monga stadium imene ikwera 48 mulilongwe. Chistadium chikunga chimene chichacho chokhala ndi mphanga zina za pansi kumene anthu amakatuluka apo kumapita pa ground. Zimene zimachitika mu ufumu wa Rome kuti anthu amatengedwa ndikaponyedwa mu bola masewero ndikutsekulira mikango. Anthu nkumachemelera m'mastadium kumona ngati sports, kumona ngati mpira kumachemelera. Zikubwera aso patsogolo pa zimenezi m'bale wanga. Kuseri kwa COVID-19 kukubwera zinthu ngati zimenezi m'bale wanga. Ukayang'ana mabuku ambiri ya dziko lapansi, uyang'ane buku la History of Rome kapena kuti mbiri ya ufumu wa Rome, ukapeza kuti muli nkhani za makathedral ku Rome. Panopo anangozisandutsa ngati ma museum. Ukapita kumene koko iwe amene umayenda ndalipo yena amene munaphunzira bwino mmayenda kupita maiko osiyanasiyana, mukadzapeza mpata mudzapite ku Rome, makathedral za ku Rome. Mukapeza zina adazisandutsa ngati ma museum mene amajambula anthu mene amaphedwera mu nyengo imeneyi. Ndiyeno nthawi ya mdima mabaibulo amalandidwa anthu samakhala. M'bale wanga baibulo lako lisamale fa kutsogolo kwa uvuta kwambiri kwa moyo uno.
social media izo matenga mabaibulo kuika mabaibulo mafoni kukubwera kuno zibweretsa ngozi yakulu pa mawu a Mulungu. Ndi nthawi yochita ndi mawu ndi ino mlaliki nzanga, nthawi yochita ndi mawu ndi ino shehe, nthawi yochita ndi mawu ndi ino abale anga Malawi, nthawi yochita ndi mawu a Mulungu ndi ino. Zinthu zisanafike povuta tisanthula zambiri mutumiki wa COVID-19 5G ndilemba la chirombo. Ndi munyengo ya mdima imene iyi kudatuluka kamuna wina dzake Martin Luther mu 1517 akuyenda ulendo wake kupita ku Rome. Adapeza baibulo long'ambika ndi adawerenga, adapeza mawu olembedwa kuti olungama adzakhala ndi moyo mwachikhulupiriro. Ndi adadzifunsa, olungama adzakhala ndi moyo mwachikhulupiriro nanga zimene tikuphunzirazi ndi zinthu za mtundu wanji izi? Zindikira kuti mu nthawi ya mdima Rome achipembedzo amaphunzitsa anthu kuti machimo ake munthu akhululukidwa akuyenera kupereka ndalama. Ndi Rome adazisonkhanitsira ndalama zambiri ku dziko lapansi nalemererabe. Anthu amawuzidwa kuna kuti abale anu amene adafa kuti achoke kumalo achizunzo apite ku mtendere mukuyenera kupereka ndalama. Ndi anthu amaperekabe tsoka ilo mpaka na lero zikadachitikabe zimenezi. Mpofunika usamale m'bale wanga pakusanthula malemba. Anthu akumawuza kuti amene akusowa mabanja lero abwere. Pemphero la mabanja 500 kwacha, pemphero anthu osowa ntchito 1000 zikuchitika mpaka na lero. Anthu akulipiritsa mapemphero m'bale wanga, nkofuna kusamala ndi moyo, nkofuna kusamala kwa ndi moyo. Ndi Martin Luther mu 1517 ataona zimene zalembedwa m'buku lopatulika ndi zimene akuphunzira, adalemba mfundo zake zokwana 99 nalembapo zifukwa zotsutsana ndi maphunziro amene kanyanga kang'ono kamaphunzitsa. Ndi atazilemba zimenezi adakazikhoma pa university ina ku Wittenberg, uyang'ane ku German ku university ya Wittenberg. Adakazikhoma kuti ina aliyense aziwerengere pa yekha. Koma mu 1521 adamuyitanitsa ku uphungu umene umatchedwa kuti Diet of Worms. Adamuyitanitsa ku uphungu umenewo, adamukakamiza kuti akane zimene iye walemba yekha, anene kuti basi ndazisiya zimenezi malemba zabodza. Koma Martin Luther mzimu wa Mulungu adamulimbikitsa ndipo adakana kuti iyayi sindingamukane Mulungu wanga ndipo sindingagulitse chikhulupiriro changa. Mulungu wakumwamba akufuna amuna, akufuna akazi amene sangagulitse chikhulupiriro chawo ndi ndalama ndi maphunziro. Zitachitika izi, Martin Luther adapita ku exile, kapena adapita ku malo obisala. Atapita kumeneko adayamba kulemba Bible, kulimasulira kuchoka mu Chilatini kupitisa mu Chigerman. Kufikira lero lino mabaibulo athuwa ndi chifukwa choti Martin Luther adamasulira Bible kuchoka ku Latini kupita ku German ndi kumapita mu zilankhulo zosiyanasiyana. Ndifuna ke m'bale wanga ukamwerenga Bible lachichewa ukuona pena sipa kumveka bwino, tenga la Chingerezi uwerenge. Ngati ndi mwayi la chilankhulo chinanso tenganso uwerenge. Ndifake mwaona kuti mu verse 2 Chivumbulutso chapter 13 malo molemba kuti chimbalangondo m'buku la chichewa adalemba kuti fisi. Ndizikufunika kumasanthula chifukwa chakusintha kwa zilankhulo posapo masulira zinthuzi zina zimaphonyeka ndipo Satana amapezerako mpata. M'bale wanga mbiri ya dziko lapansi ndikumafotokoza kuti umvetse bwino kuti zimene zikambira mu chapter 13 Chivumbulutso ndi zinthu zakuya sizamasewera yayi, zimene azibusa ambiri akumabisira anthu makachisi kuti anthu azidziwa. Mashehe akumabisira anthu, koma m'bale wanga usakhale iwe fa mwazi wa anthu Mulungu adzafunsa pamutu pako. Chivumbulutso chapter 13 verse 3 ndikuwerenga. Chivumbulutso chapter 13 verse 3. Ndipo umodzi wa mitu yake unakhala ngati unalasidwa kufikira imfa, ndipo bala lake la ku imfa lidapola, ndipo dziko lonse linazizwa potsata chirombocho. Tayimvenso nkhani ja m'bale wanga. Akuti chirombo ichi chidali ndi mitu 7, ndi umodzi wa mituyo ndikumbukira tapeza kuti mituyo ndi maufumu. Ukakumbukira paja mu chapter 7 Daniel nyanga 10 zimene zidatuluka, zitatu zidazulidwa kusalapo 7. Ndi akuti umodzi mwa mituyonso umene uli ufumu, umodzi mwa ufumuwo udalasidwa. Padaoneka bala la ku imfa kusonyeza kuti ufumuwo udatheratu. Zikutanthauzanji zimenezi m'bale wanga? Dziwa ichi, kunali Napoleon Bonaparte amene adapita kukathira nkhondo ku Rome ndi adakagwira mfumu ya Rome wachipembedzo Pius VI. Adamugonjetsa mu 1796 ndipo komanda kapena chief of staff wake amadagwira ntchito imeneyi ndi Louis Alexander Bethaya. Adakamugwira Pius VI, mfumu Pius VI mu 1796, ndipo mu 1798 adafika naye ku France.
Mu 1799 Pius VI adamwalira ku Valencia pa anniversary ya France ya namba 10. Uyang'ane mbira dziko lapansi uzipeza izi mponzo saponyeka. Ukapita pa internet momonera mafilimu mone nyimbo zolaula udzisanthula izi zilipo nzosabisika asanatseke. Chifukwa pompano ma information imene pa internet achotsa mabuku amene mu library asowa pompano zofunika uziwerengeratu. Ndi mukanyengo kameneka kamene bala kuimfa lidafika ku Rome wa chipembedzo, Pius VI atagwidwa mphamvu ya ufumu wa Roma wa chipembedzo idachepa. Ndi pamene chivumbulutso chapter 12 verse 16 akulankhula mawu awa tsopano. Ndipo dziko linathandiza mkaziyo, ndi dziko linatsegula mkamwa mwace, nilinameza madzi a mtsinje amene chinjoka chinalavula mkamwa mwace, chinjoka Satana. Chisautso chimene mpingo udakumana nacho pophedwa Khristu 50 million mu nthawi ya mdima pakati pa 538 AD 1798 akuti Satana adalavula madzi kapena ziphunso zabodza zambiri kuti zikameze mkazi kapena zikameze mpingo wa Mulungu. Kumano pamene Mulungu adagwiritsa ntchito Alexander Bethaya kugwira Pius VI, kanyengo kameneka Mulungu adapereka mpata kuti mpingo wa Mulungu ukapeze malo obisalirako nkumbe kudayambika sono dziko la America. Adayenda nakapeza kadera kena kupanda anthu nakhala kumene koko. Ukang'ana mbira dziko lapansi ukapeza kuti mu 1776 mpamene America adaonekera ku dziko lapansi. Hallelujah. Chivumbulutso 12 verse 16 akuti dziko lidathandiza kumusunga mkazi, dziko lidathandiza kutsegula mkamwa mwace ndi kumeza madzi amene mtsinje udatuka mkamwa mwa chinjoka. Kumano verse 3 chapter 13 akuti bala la kuimfa lake lidapola. Bala la kuimfa lake lidapola. Kupola wake ndikotani? Mu 1929 Benito Mussolini adakhazika Italy monga state, monga dziko la paloka, nasankha Rome ngati capital. Ndipo Italy adavomereza kuti mfumu ya Rome wa chipembedzo Popo Rome alandire kamzinda ka Vatican kamene kali 44 hectares basi, kakang'ono kwambiri, 109 acres. Benito Mussolini adasainirana pa mgwirizano wa Lateran Treaty zimene zokazipeza mu Encyclopedia Britannica. Adalemba kuti Benito Mussolini adavomereza natenga mphamvu ndi kuperekaso ku Popo Rome. Mulungu akumwamba ngokhulupirika. Bala la kuimfa lidapola mu 1929. Ndakufotokoza kuti ndipo dziko linazizwa kumapeto kwa verse 3 akuti dziko lidazizwa nalambira chilombocho. Anthu adadoza theka bwanji zimenezi. Tikuyenda muthamange fa nthawi ndiochepa kwambiri. Ndio ukang'ana tsono lero dziko lapansi. Ukang'ana dziko lapansi kupola kwa bala la kuimfa limene ndifuna kugwirizanisa tsopano nkhani ya COVID-19 nthawi ya kumapeto. Mu chaka cha 1976 kudali mfumu ina ya Rome wa chipembedzo John Paul II adapita ku America ku New York pa Yankee Stadium. Ndadalankhula mawu awa ndiwerenga mchingerezi kuti uone mphamvu ya ufumu wa Rome imene chinjoka chapereka ulamuliro zimene adalankhula mfumu John Paul. Adalankhula mawu awa ndiwerenga mchingerezi kena kungofotokoza mchichewa pang'ono. Mawu awa adalembedwa m'buku la Keys of His Blood. Ulipeze Keys of His Blood pa page 14 mpaka na 15 akuti bale wanga zosangalatsa kwambiri isi. It is about who will hold and wield the due power of authority and control over each of us as individuals and over all of us together as a community, over the entire 6 billion people expected by demographers to inhabit the earth by early in the 3rd millennium. The competition is all out because now that it has started, there is no way it can be reversed or called off. Mfumu John Paul ku New York mu 1976 adalankhula kuti
apapatu nkhani imene agona apa ndiyoti kodi ndi ulamuliro uti kapena ndi mphamvu iti imene ingakwanitse kuwabweretsa anthu onse pamodzi. Taona lero COVID-19 akubweretsa anthu onse pamodzi. Taona lero 5G apanga maplano obweretsa anthu onse pamodzi. Izi zidalembedwa, zidalankhulidwa ndi mfumu ya Roma wachipembedzo. Akuti over the entire 6 billion people expect amayembe kizopofika nthawi anthu akhalapitira pa 6 billion ndipo izinzona. Ndipo pali mawu owopsa madalankhulawo akunena kuti the competition is all about because now that it has started there is no way it can be reversed or called off. Mbale wanga COVID-19 mimayamba chonchi ma lockdown alipwerekete malamulo akhazikitsomeza ambamu kulibenso kusinthika zikupitabe chifukwa chani. Chivumbulutso chapter 13 akamba za chirombo chotuluka mnyanja chimene tikuphunzira nthawi ino. Ndakufotokozabe mawu a Keys of his blood kunena kuti no holds are buried because once the competition has been decided, the world and all that's in it, our way of life, our way of life as individuals and as citizens of the nations, our families and our jobs, our trade and our commerce and money, our education systems and our religious and our cultures, even the budgets of our nation identity, which most of us have always taken for granted. Ukamanga na COVID-19 lero manga ndizimanaimba mu Keys of his blood akukhudza china chilichonse ufulu wa anthu pawo kawa choka ulamuliro wa boma ukutseka china chilichonse chimene chimakhudza ufulu wa munthu. Ndipo palibenso amapanga makani nazo zimenezi. Akuti khali ndi mafamily, akuti ntchito zimene timagwira, mabizinesi athu, ngakhalenso ndalama zathu, akuti zonse zikhala m'manja mwawo. Ndi kumapeto adafotokoza kuti all will have been powerfully and radically altered forever. Akuti zonse zokhudza ufulu wa munthu zidzatsekedwa zonse. No one can be exempted from its effects. No sector of our lives will remain untouched. Mbale wanga mfumu ya Rome wachipembedzo John Paul II adalankhula mawu amene wa mu chaka cha 1976. Ukamana COVID-19 lero mina kupangira ndi zimene zidalembedwa mu Keys of his blood exactly zikutsatidwa munga mene zilili. Tsiku lina lake ndikumvera zaukunduku pa MBC Radio 1 ndidapanga chidwi ndikumva mulutsi wina akuulutsa pa zaukunduku kuti akuti mfumu Francis mulungu amulankhula ndithu kuti akuyenera kuti asinthe malamulo khumi a mulungu. Kauti kungomvera pang'ono chabe kamene kunkamvera pang'ono chabe ukamvere kamene pang'ono chabe. MBC Radio 1 dziko lonse inde Papa Francis walengeza kuti mulungu wamutuma kuti asinthe malembo a mbuku lopatulika aja amadziwika kuti malamulo khumi. Malinga ndi newspaper ya The Quagliaqueo ya ku Italy komanso The Huffington Post ya mdziko la America akuti papayo wanena izi kwa Khristu pa dziko lonse pa misa yomwe anachititsa kumwera kwa dziko la America. Malinga ndi newspaper zimenezi iye wati mulungu anamuonekera ndipo wamuwuza kuti asinthe ena mwa malamulo khumi a mbuku lopatulika. Ndizo nsezi mbalo wangu kamaziona zindikira kuti Yesu ali pa khomo ndipo ayandika. Ndipo mfumu Francis mu 2015 adatulutsanso chikata china chogwirizana ndi Keys of his blood chotchedwa Laudato Si. Ndikamba za mfumutu yofumu wa Rome wachipembedzo. Mbale wanga ukayipeza kata imene uyiwerenge upeza zikugwirizana ndendende mupanda kuphophonya. Meti kumaliza tsopano mu tsiku la lero zindikira kuti dziko likupita kumapeto ndipo Yesu Khristu akudza pompano. Zonse zokhudza moyo wa munthu, ufulu wa munthu, chuma chathu, mabizinesi athu, chipembedzo chathu, ufulu pompano utsekedwa. Kulankhula kwa pawelesi maufulu chonchi kutsekedwa pompano. Ndisanafike pamenepo mbale wanga ndikupemphe kuti ukonze moyo wako chifukwa Yesu Khristu akubwera pompano kudzatenga anthu olungama. Ndikuwerenga nawe kumaliza Chivumbulutso chapter 22 verse 6 pali mawu awa. Ndipo anati kwa ine mawu awa ali okhulupirika ndoona. Mbale wanga zonse tawerenga zinkusanthula mu mbiri ya dziko lapansi ndi zimene malemba akufotokoza. Zindikira kuti mawu anga okhulupirika ndipo ndoona. Ulosi
umabisa mbiri ya dziko lapansi, pamene mbiri ya dziko lapansi imasanthula ulosi kuonetsera monga mmene ulili. Ndipo Ambuye Mulungu wa mizimu ya aneneri anatuma mngelo wake kukaonetsera akapolo ake zimene ziyenera kuchitika msanga. M'bale wanga, Mulungu wakumwamba akuonetsera zimene ziyenera kuchitika msanga. Sanafike pa chindende pa masautso a moyo uno, nkoyenera kuti iweyo umusankhe Yesu akhale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, kuti mmene zinthu zikupita zikuvutirabe ndima ukuliyabe pa dziko lapansi, uyende na Yesu. Zindikira kuti mwezi uwu wa Septemba, mwezi wa Oktoba, mfumu ya Roma achipembedzo, mfumu Francis ikupangisa misonkhano iwiri. Msonkhano wina wokhuza za maphunziro, mu Keys of His Blood akamba khazokhuza maphunziro, khazokhuza malonda, zonsezi zisakhala m'manja mwa Roma. Ndiye kuli msonkhano umene akupanga. Komanso mu Oktoba kuli msonkhano umene akupanga okhuza chilengedwe cha dziko lapansi. Zonsezi uzitsate uwona kumene dziko lupita ndi COVID-19. Yesu adalankhula mawu nanena kuti zinthu izi analankhula Yesu. Ndipo mmene anakweza maso ake kumwamba anati, Atate, yafika nthawi, lemekezani mwana wanu kuti mwana wanu akulemekezeni inu. Yohana chapter 17 verse 1. Inenso ndikulankhula mawu lero monga mtumiki wa Mulungu wakumwamba kuti Yehova Mulungu wakumwamba, mawu anu ndi amenewa. Yakwana nthawi tsopano, lemekezani mawu anu. Lemekezani mwana wanu Yesu Khristu amadavumbulutsa izi kwa Yohana wa chisomo cha Patimo. Lemekezani Mzimu Woyera amene afukula zinsinsi izi ku miyoyo yathu. Zilemekezeni nokha Yehova Mulungu wakumwamba ku dziko la Malawi. Mulungu wakumwamba akudalitse kufikiranso muthenga wina. Amen. Nthawi ndiyo mwe achita njiro, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvetsera wireless ndi chidwi. Ndithokoze kwa basi kwa amene mumatenga nawo mbali kumafunsa mafunso, kuchita ndemanga zanu. Kumbukirani kuti mwaudakalipo oti inu mukhoza kuchita ndemanga zanu komanso kufunsa mafunso pa zimene mwamva mu programu imeneyi, komanso mwina zimene simunazimve mu programu iyi koma zimakuvutani kuti muzimvesese. Mukhoza kuchaya lamya kapena kutumiza text message kapenanso kuyankhula pa WhatsApp pa 0925 614 147 0925 614 147 kapena 0821 769 323 0821 769 323. Mukatero inu muyankhula ndi Evangelist Yankho Malizani. Ndiyamikire nzanga pamakinapo Limironi Limala. Ine dzina langa ndi John Mulimbika. Makoma nonse pitirizani kumvera mapulogalamu otsatirawa. Ndapita. Yesu nandiona ndipo ndanena kwane zakwane. Bela momwe uliliza zamule vure zanzikoli sana welengeze chimo langa nandifunafunane. Monga ngosa mziko lowele Monga ngosa mziko lowele Nabweza Monga ngosa mziko lowele Sina wole mbulu mnanifuna Sina wole mbulu mnanifuna Skodi janu chozi swisa Sinaone mbulu nalola kukhetsa mazi chimwa ya bulumutsirwe buye mlekezeze. Sinaone mbulu nakulugirane sasa kumbu kila Somo jage chokwanira siku siso wakantubi mawa mazulo hangi konabe nale bajiyambi Dipolelo kutawizo sata Holy
Pambano watelezera pole na nikondane. Monga ngosa mtiko na lowere. Monga ngosa mtiko na lowere. Monga ngosa mtiko na lowere. Sina ore bulu nani. Sina ore bulu nani funa. Skoli jani chozi swisa. Sina ore bulu nalo langu ketsa wazi. Jimwa ya bulu muziwe. Sina ore bulu naku so kumbu kila so